Shalom, horas madihita saluna. Adorang so tatangihon jamita epistel tu Minggu 30 Juli 2020 jumulu mahita martangiang. Asini rohani tu hatta Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama, dohot persauran nito di perbadia madongani hita saluhutna. Amin. Hurian itu hatta. Jamita epistel tu Minggu 30 Juli 2020 tersurat di 2 Korintus 10 tolu ayat 5 rodi 10 tolu songonoma hatana. Ujuni hamuma dirimuna manang na dibagasan haporsiaw kamu sulik kita muma dirimuna naso ditadahamudo dirimuna manang pabuanang Yesus Kristus di bagasak kamu ay iyasoi sadok na sotauro hamu alay dihirim rohaku tadaw muna do dang na sotaw hami alay martangiang do hami tu debata asaunang dula hamu agia ahan na roa dada asahami idaw na tau naeng hamu mangulahon na dinggan di pangido rohanami nang pesongon na sotaw hami idaon. Ay dangadong gugunami mangalo hasitungan ni sadok makokop hasitungan ido. Ay lasdo rohanami hamu margugu nang pegali hami. Lausoddo tangyang nami naing gabi tugu rohamuna. Diba ini husurat songoni dinaholang do piau asaunang posi pabaikku dung roau marguru tu huaso nanilehon ni Tuhan itu au laho pauliulihon dada manigai opia liak kadongan sailas marohamuna sayolo mahamu patuguo jalapuan sadama pikiramuna radu tihamu madame asa didongani debata parholong roha jala pardamai hamu masih tabia mahamu marhite-hite umma badia nama nongostabi tu hamu salut akkada badiai sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohan debata dohot persauran nito di perbadia mahamu saluhutna ima sahatna. Hurian itu hatta tema ni pertanyaan ima padonganion dohot pangaramotion ni debata. Turpuk epistelon idot tadui jala zakonota taringot tu padonganion do pangaramotion ni debata dingulutta. Dakkea di pasobu debata hita mardala somardongato ni bana. Di bagasan padongan nyon nai diramoti dunguluta siaragam ni jorgong ni sibulis saurdot jala saho sado padongan nyon doho pangaramotion ni debata di hita di bagasan padongan nyon nai do hita diramoti jala di bagasan pangaramotion nai do patar di hita padongan nyon nam. Buku 2 Korintus ima pangujungin ni pangajarion ni Apostel Paulus tuhuria Korin. Dinamasa hamaulon ng parbulat-bulatan dihuriai naing tutusitutuna sida mangulu di bagasan holong dohot hasitongan ni Kristus. Lumubi di sakap ni Aposteli manopot huriai patulu halihon dang maralang-alang alay tazom jalatulom do na sida di paingot. Asaunang arong naman digay alay pauliuli humma. Hot manasida mangulu di bagasan holong do hasitongan ni Kristusi. Songo dia manasida mamoto nang hitape laho mamariahi perjulo. Mangujuni do manulik kiti roha di bagasan hapor siao do nasida manangdang. Ditadda do dirina nang Yesus di bagasan nasida manangdang Omma hadirion ni halak Kristen na tutu.
ikut takasad do diri hot do be haporsiota manang nang mosido. Ikon adong toktong evaluasi diri, marsor minat tu diri, di dia mahitan weng jongjong. Sotung holan terdaftar di buku register huria rupani, HP sugut daftar surat di buku hangu dua ni. Paduahon, gawe siulan na denggamma na sida, unang siulan na roa. Unang magawe pangalo di hasitongan, alay gawe siulahon, jala si hokop hasitongan ma. Ido hadirion ni halak Kristen na tutu. Debatado madongane, jala mga ramoti hita mangula na dinggan huhut makagigihon narwa. Odo jot tabigi pasu-pasu tuakan na porsea, lubobin na mamilit Kristus gabe Tuhanna, na saurdot tu pasu-pasu tagan malua siapa kakungi na madok, diro ngani debatama ho maralohon na sanajat, jala di pergugui patupahon nasa nadenggan. Patuluhon, marlas ni roha di bagasad dame dohot sada pikiran. Ayat sia dohot 10 sada. Marlas ni roha di bagasa Kristus. Ido patukon jala patuguhon na sida marsihohot di haporseaon. Matoras maruli hagugun jala manahan mengadupi ragam ni nasa ela-ela. Unang mura-mura madele. Sotung bongot sibulisi mangela-ela hita. Tutu molo pitur marsak do hita mengadupi manangaha pe rupani hita pe perhatu balon sibulisima jala polgahon na. Las ni rohai do gawe lokomotif di hita mangula siulaon unang maungut-ungut. Molo solas roha mangula siulaon pak taupe berakma jala bedat mangalakha. Gaor maroha songoni nang pikiran. Akup ni las ni roha di bagasad dame jupang doi di pangalaho do parange nasa roha sa pikiran mangalau waso hahudomun dausian nasa perbulat-bulatan debatado mual ni nasa holong dohok dame dangolo debatamian di nguru ni zolma nasay marsalisi nang si pertokar pasisi jala pada umay pawapaton. Unang mga sagugo dohot huwaso huhut papudiuhum. Labot do apostoli pasahatos si paingot na. Dada di baga sa kuwaso, atik peadong huwaso di bana. Buitaida ayat 10. Nabuhi do pakyon na huwasoi, alaydang marguru tu huwasoi bana marpangalaho. Gabi hirazolma nagalido ibana agap pigugu. Sayunang matapak kehuaso na dong dihita lahu manegay zolma alay pauli-uli homma 2 Korintus 10 ayat 8. Takonado hita ro marhite holong unang marhite licing-licing pangasahom madebata unang dirim. Palimahon masitabiya mamarhite-hite umma nabadiya. Taida di ayat 12. Sada perbue ni dame na tutu ima na swadong bidisi ragam ni nasa persadisian. Masih tabiya manasida marhite-hite umma nabadia manang cium kudus. Ima hapataran ni parsaoran narosusi tutu huhut masijakonan sian nasaroha dohot toddi. Tutu dimulanai dung marulaun nabadia huria bonai masyuman manasida pabuana sadong bedi nasida persalisian. Jadi dada songon umma-umma si Judas atehe manang umma-umma ala hagyo ni daging tung daume tarulaun hita luhu nai molo siya diri tasadiri marang siya malo ng gugutta daktarulahi tayo. Alay marhite pangaramo tiyodo padongan niyo ni debata tarulahon hita dui. Taida ayat 10 tudu.
Songo dia ma debata madongane hita laho mangulahon saluhut nai perjulu. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus do madongani jala mangaramoti hita. Asido rohana mida hita. Dak pasobon na hita mardalam manang mangula sa sadahita. Diusehod do asino rohanay. Asa tao hita jala manahan mangadupi akka basir-basir ni paranguluanon. Buta patudos songop pengalaman ni Apostol Paulus narong basir-basir di bagasa pamatanga di 2 Korintus 12 ayat 7. Alai basir-basiri danggabe pamatehon akan perseabe ay didokdo tu ma asin rohakku diho ay dihagaliodo suntibul hagugun 2 Korintus 12 ayat sia. Paduahon holong ni rohan debatado madongani jala mangaramoti hita. Omma mual ni panubusio do haluota iba holong ni rohana tu hita marhita na sumiahon anak na sasadai. Asa mardami hita do amay marhite hama matena disilangi. Holan ala holong ni rohaido gabi talup hita mangulu huhut bui manahan di nguluon. Molo somardonga tokkolong ni rohan debata gabi halinu jala samakdo damai jala say tarelela hita tu pangiburuon dohot sogo ni roha nabui laho mangago hita. Napatuluhon saordo tod di perbadia madongani jala mangaramoti hita. Didaoni dia puli jala di pergugui tod di perbadia do hita laho maddalani ari-ari ningulutta di bagasan habadiaon huhut maddopang nasa subiyani sibulis. Tahilalama sinarohani Tuhan Yesus marhiti-hiti hasesan ni dosa. Holong ni rohana marhita na padamehon hita tuamai jala persoran nito di perbadia namian jala mangarajai ngulutta. Hurian itu hatta natulu hapataran ni pasu-pasuima nagabi unok ni padonganio do pangaramotion ni debata di hita. Laosima nagabe pakirimota doho sao nito dita naho jalan natugu laho mangalakahon saldok paranguluota. Buita patudos tu heber onom ay sapulalu dohot sapulusia. Marulupuluk maruhata majakon pardonganion dohot pangaramotion ni debata dihita. Amen.